Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Folostinoré maze Mog bagir hálotoré buzíte añáráttu diyán zinísoré age buzá foribó. Ek nombor maze óiye dé, Mog bagiré powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nomborot. Mog bagiré endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye dé, Mog bagiré asé powerful gorónor moksód ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyeré, iín hotún bagi. Iín añára powerful goríyeré goijjé dé ítarar moksód ki? E diyán ziníc, iínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagiré powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kiyólla Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóri de Doktor Emon giya, Doktor Icin giya, Wiratu, Mabata partir kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagiré tuli diyé dé. Héçe ek ek zonor ek ek moksód ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái ói diba, Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksód óiye dé, e Mog iíne dé Min Aung Hlaingoré tuli diyóre, Rohingyaré zettót maze genocide goríbar moksód óiye, erada híyan loi, Rohingyaré genocide goríbolla, haçibólla, maribólla, Min Aung Hlaingor tío zoruroti hísabe kiyólla, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl dé, Meyuk Raing hoi yián hári loiyé. Tongboicók hoóde tin hoikká, amiyo to amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil dé yián hári loi baade hoóde tuáñra motto NVC card lo. Iín hone goillé dé hone Min Aung Hlaing. Har théla loi, e Mog iínor théla loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora fore? Rohingyare decóttu sáf gori fela fore, clear gori fela fore. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana fore. Party héçe de asé sáñt diyé dé hone Wiratu. Mabata party hoiyóre banai dé Kuicok Kugaing. Bekkúne zano. Kuicok Kugaing maze zedún koum asé, bekkúne nojuwan ókkol. Sirif banai dé kiyólla ítara Rohingyare haçibólla. Oinno hono moksód no. Bana sirif Rohingyare haçibólla. Mog bagiró banai diyé dé, iíne ódde Rohingyare Arkanor zominttu sáf goríbolla. Lekin Sinaye modot diyé dé Mog bagiré, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá simaging asé Sinar. Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínoré de asé hefazot goríbolla. Sinar moksód Sina. Ar ekká to India. Indiyar 18 na hoó company, Kolathang simagingor maze ham, India ham gorér. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Kolathang doriya bái India ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buzó né? Indi baáttu ana forar. Tóile iín tarar moksód tara. Ar ekká to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiaye Bangladecoré gili félaiye hísabe beçi dái ói di fare, tara Indiar baáre zai no fare, Sinar baáre zai no fare, Bangladecóttu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecór hókumot dái ói di beçi beiye sá. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksóde tere de gorí baade Mog bagiré powerful gorí di, Mog bagi zettót maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye, zominottú dái félaiye. Erada accíl dé, baáttu Bangladec loi gíra diyore símar enti sáf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de asé iínoré haçi felon né, beci bák haçi félai. Baki de asé iínoré de asé IDP camp banaire golai ron zendilla sobut dá hóbor dóile, aikká bor baás ramai dekké onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto refugee. Endilla gorí fela sail di. Allar hókum nai, no fare. Buzón né? No fari baade zok Rohingya Bangladecór maze refugee óiye goi. Tóile emotto Arkanor zominottú Rohingyare dabai félaiye. Toi ere Min Aung Hlaingor moksód fura ói giyói. Mogor moksód fura no óiyo. Moge ek dháttu Rohingyare haçibólla maribólla yíano asé. Ar ek dháttu Rohingyare duñrai baade military hókumotoré añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoóde e plan Mogottu yían asé. Zedún Mog decór baáre bútore asé, bekkúnottu plan ibá loi goijjé de. Min Aung Hlainge hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Sinaiyó, Indiaiyó, Bangladecór beçi hókumot dái dibeiyó, Min Aung Hlaingó, Mogó. Buijjó né? Bekkúnor moksód loi Rohingyare foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksód tete. Yián Min Aung Hlaing e zane ya no zane. Zettót maze Rohingyare genocide goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor maze Moge kobza gorí félaiye. Tóile ar dhátu Mogore modot goijjé de Sina asé, India asé, sai ya. Sinaye modot dil de Sinar moksod hásil goríbolla. Indiaye modot dil de Indiar moksod hásil goríbolla. Rohingyare genocide gora hoddé yián de asé. Zettót maze Rohingyare dahái félaiye. Moge hoddé Moge ibár maze motto Min Aung Hlaing ore case ot bazai dine. Hé? Duniyar climate court or maze Min Aung Hlaing ore bazai dine. Ar dhátu añára iyáre kobza gorí félai, Arkanore. Min Aung Hlaing e yián hoi fare ya no fare, namok haram hoile zulum zaiye ya. Moge Arkanore kobza gorí félai. Kobza gorí baade, Moge deké de, kobza gorí baade yó Arkanor maze kessú gorí no fare. Main hotá yá diya. Arkanore kobza gorí baade yó Moge ete kessú gorí no fare, Mogore de asé duniyai accept no gore, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola honó din hál no óiyo, mumkin gorí no faribó Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hál gorí no faribó Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hál gorí no faribó. Yián teicá, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gorí baade yó tará ete kessú gorí no fare. Hé, zettót kessú gorí no fare, te emon to Mogottú ki gora fore? Hámaha Amerikar side luwa fore. Sai ya foila to Sinar fokko accíl. Sina yían tarare powerful gorí diyé de, India yían gorí diyé de. Moksod tarare ale kale táile yó. Hé, duniyattu accept gora fore hámaha, kula tamaka asé. Kula tamakar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane kela Sinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaing or power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyan moksod accíl. Min Aung Hlaing ottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlaing hoi farok goi no farok goi. Lekin ítarattú Mogottú erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ita asé ítara kobza gorí félaiye. Kobza gorí baade ítara kessú gorí no fare. Kessú to gorí no farer, hámaha Amerikare lager. Ar dhátu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or maze uiththé, Min Aung Hlaing ore dhátu case ot bazai di félaiye. Hé, Min Aung Hlaing loi suri no farer. Ítalla sanction lagi giyé goi, power inta ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar dhátu Mogottú dór fori giyé goi. Yá keén óibo? Yá keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gorí faijjé de diyan rasta loi. Hé, buijjó né? Ar dhátu Sinare Amerikar fokke faraile mottor Sinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mottor Sina de asé ítarattú ulthi zaibo de yián óde óde Moge zane. Lekin Sinaye de asé kessú gorí no fare. Arkanore kobza goijjé de ehóno Sinattú power uwán nai. E Mogore Mogor dec gorí banai diyére de asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Ín accept goitté hoddé kula tamaka lager. Kula tamakar mane Amerika lager de. Tóile Mogottú hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobby goríbolla bóli diyan rasta faiyé. Ar dhátu Rohingyar murubbi ókkol saiye. Ebar aiyédde hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átor maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sóbudde hábor de zon onora deikkó. Tinnúa manúic Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Htoi Mya Naing ore mati aní de asé, tar de asé, Teidan Gong Song ókkol loiyóre mocora goijjé de yián, Htoi Mya Naing or muúntu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hásá hotá nai, sóbut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Thungin sáb, añárar de asé Runi Saluin sáb, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobby goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki yián to no hoi no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog bagire yián fúnilam. Ín bekkún ere accíl ítara ettefak or maze. Ar dhátu Moge yián accept no gore. Kiyólla? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi cancel gora faitó de Moge. Te ítarar ere hók sowal accíl. Buijjó né? Rohingyar murubbi tinnúa gil de ere. Tóile cúrur maze añárar Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, toré añára 50,000 diyum. Hín de asé Moge lekka no gore. Tóile mottor Moge kula tamam foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobby di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó Amerika sára tuáñra eçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré lethtúa gorai diyum. Yián óilde siyon hotá yá. Amerikar loi toré añára lethtúa gorai diyum. Htoi Mya Naing, Naing Suka tuáñrare, Yong Thu Ong tuáñrare. En hoiyóre baade, Onti ar dhákottú báiggo bala, beçi Hasina ibá dai ói decóttu. Hókumot ibá dai, Dhaktor Yunusor hókumot aiccé. Dhaktor Yunus sábor hókumot aiccé, yá idam dhá. Onti ubá zottór maze zaiye Mog bagi ar théng aró báñgi giyé. Beçir híbar bol loi na Bangladecor maze tará Mog bagi thíyai faijjíl de. E Tombur gáñthi mathi inde asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina ibár théla loiyóre. Deikkó zone Bangladecor zominottú, Bangladecor militari aiyé fán, armi aiyé fán. E Mog bagi ókkole hínti aiyóre, Tombur gáñthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçiye dai ói de, íbar modot loi. Ar dhákottú beçiye dai ói, tóile Mogor hát théng hári sámo boijjé bani, hámo Amerikare lager. Buijjó né? Sina iyé asé, durot zaire mare kela Sina. Kúla tamaka Sinar átot maze no. Kúla tamaka Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinno zaire asé, tarár loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi átot maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribo hoiye, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiye. Hín asé Moge le keno gore? Moge saá de de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gora óiye de Moge. Te emotto tará kengori Rohingyare hoi Rohingya hoiye dibo? Baade Rohingyar murubbi ókkol de asé, Amerika tará, Mogor de asé, lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé, elect gorai dile, diyé diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de hono hóraf no gore, gom goijjíl. Bout zone hóraf buzi de yián, añí hóraf no buzi yián. Militari hókumotore zodi Mog bagi dábaiye Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaká Mog loiyóre mili zuli táa forer hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táa forer hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé, Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjíl dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjíl, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé Amerika loi elect gorai dilo de. Tore kúla tamaka sára tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honodin accept no goribo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honodin Mogor dec hoiyóre accept no goribo. Moge de asé, e Dhaktor Yunus aiyóre de asé, e Amerikattú, Dhaktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze giyíl de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoi de, ar bosti hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Dhaktor Yunus sábe. Dhaktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi diba Rohingyare de asé decot foóñsai don. Iba kemfor maze zaiyóre de asé Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, zinna góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot gorí, añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre ibaye target rakíyore hoil de, bekkún buinno. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerikare aní, Amerikar de asé koridor hoiyóre de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnuan military department. Onora fúinno. Bangla, ín hono Amerikaye direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kúli, Bangladecor tinnuan mane military department loiyóre ítara diyóre gorai foribo diya. Buzone? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di, kintu agolóti milla ítara, Indiyar giyale milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor Mogore dibolla sail di. Taade eçe Bangladecor, dhákottu Bangladecor public e naraz. Amerika añára decot añára no sai. Foila curu mekela yián democracy dec, tai iya public e abas tulle añára Amerika no sai. Ar dhákottu tar baade yó no fúne. No maner Amerika de asé Mog bagir fúañti miliyóre Arkanor zominor maze tinnuwa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Iya ebar aiccé de sóigan hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnuwa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominot dekédde, u Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade surgutta dheñi suwa bari hái gorí dail di, ya añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí Amerika hoçi aiccíl de, zendilla ya Afganistan aiccé. Buijjó né? Eddúr ziín aiccíl, eddúr dite aiccíl. Ei kissá yá monot uiththé. Arakan ó de Vietnamot dóilla zaga. Tó military zaiyóre fakkai sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctho mane ó mataiyé. Añára héçe de asé, lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo gorí di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára ration di faijjum, ya din dile di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ína. Añí hono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí di de asé, buijjó né? Héndilla maze Mog bagir hána hóraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkún gorí aiccé. Hátiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiyaye yó. Tarár moksod tará dil diyé ri. Sinar moksod Sinaye diyé, enti Amerikar moksod Amerika gultola gil de. Sinaré norom goríbolla bóliyeré, akéritte Amerika de asé India loi de mili, Sinaré duñraibólla. India de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogoré théla di Sinaré duñrai, tarár moksód hásil goríbolla yá. Baade Amerika zettót maze ficcá giyé goi, hé, Sina zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi turáre aññí eéngorí bolai, aijja tui Amerikar paár loiyóre añáre duñraibólla soódde. Baade Sina yá tuli felaiyé. Ó Mog bagi loi Mahamí party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl, duwá partyre cancel gorí felaiyé Sinaye. Kokang guarantee. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddúa military ende di fela bái, hín tiyai giyói. Tóile ar lare gorí no fare dine. Baki roi táki diyé Mog. Tóile Mogoré military di théla di Sinaye ehón. Ar dháwot Racia, ze ostor ókkol diyé re helicopter óite, oinno oinno ostor ókkol, drone óite. Dekíyo muúmikká Arkanoré meçi meçi banai felaibó. Tóile yá Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dufári giyói de. Foila Sina fokká accíl, akérit aiyóre de asé Amerika fokká ówa foijjé taráttu, kiyólla duniyar kanun mozin. Taráttu Mogor dec bana foila ham Amerikare lager ówa hísabe ówa. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Aññí tola barbar hoi de, tuñí engottú elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoóde, hoóde siyasotor expert, honó expert noó. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Honó ekkán decóre, alek goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamaka mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dómma mikká laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honódin hál no óibo. Kiyólla kúla tamaka Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tola añára kúla Amerikar uldha der gidi. Bana moksód hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumoré beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori der gidi, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksód yián no, Amerikar to moksód uán. Sinare mari tobá gorí don, Arkanoré de asé, Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé, Indiyare híru banai di, Amerikar moksód hásil gorón. E moksód íba loi Amerika át dil di. Amerika át deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjó. Tóile Sinare de tuñí eri di felaiyé, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhákottu military théla diyé, ar ek dhákottu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún átiyar diyé, hodún plane diyé deikkó onora. Ín Sinaye diyé de. Buijjó né? Onti ar dhákottu Racia. Racia helicopter fañssán hoó diyé de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, tel bóra no fore hoó de. Eddur lorai gorí fare hoó de. Helicopter diya, Racia tuli de miya lage, buijjó né? Hín loiya maribó, mumika Arkan to maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir kuwal híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miya lage de demak ola óito, buzol óito. Ítattu ín buzí fara foitto, plan hín ore buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor milong théla loi, tará ende kuwot ola boinne de. Lekin hínor bútore demak kissú nai. Ga ga háite lagil diba. Miya lage duka di, ga ga háite lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó duka diyé de, tumi Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón military ró ducmon, Sinar ó ducmon. Tui Mog bagi ín Arkanor zobine kengori tiyai far? Honódine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar dhákottu Rohingya ókkole tiyai no dibo. Rohingyar party zibattu de asé, hotá hoile to beci hoó foribo ya. Zuta nai, gonzi nai, lari loi Arkanore azad gorí fare ni ken hoila de ó báiyain. Allah saile, hoddúr nize faijjó so. Aijja hítarar fucak, hítarar dress so, bana uikká kiyá no, bana da helmet so, bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet so, hono gorib decot uddá nai. Aijja zinis ín faiya gore. Doiya honnúa. Tuñí diyó de, aññí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol. Allaye diyé de. Tuáñra zaré insa goijjíla. Hé, zuta nai, gonzi uddá nai. Fára zuta, lari, kela gas, umor dhaggua. Hín loi Arkan zobin azad gorí fare ni ken hoila de. Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, gorib mikká decót to asé nai? Ín diyé hone? Tuñí diyó de, aññí diyé de? No. Allaye diyé de bazi ókkol, buijjó né? Allaye saile ín di fare, lekin tuáñr to biccác raká fore Allar uore. Ekin raká fore, buijjó né? Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.